bellissima sta macchina, oh! C'havi 65 cavaddi, è molto cchiù putenti dâ Giulietta normale. Unni l'havi tutti sti cavaddi? Non si senti mancu u ciauru. Ciauru! Quannu haiu 18 anni, m'accattu. Io invece m'accattu la SS. Con quali piccioli? Quannu me ziu Cesare s'a cancia, ci dicu si m'a regala. E che te ne fai, se non la sai guidare? Peppino! Veni ccà. Arraggiu ca mi scafazzi tutti cosi. Accelera. Mittemu sutta a tutti sti fimmini, eh? Ora mittemu sutta a tutti chisti quattru vecchi. Forza, forza. Dai! All'assessore, chiddu panzutu. Anzi, no, mittemu sutta a Tanu, talìa, talìa che laidu! Acchiana, lestu. Acchiana che è tardu. Guarda stu cretinu! Allè, scinni, jettaci na vuci, allè! Allè, arrisbigghiati! Unni siti? Tagghiassi stu carru! Jetta cchiù forti, jetta a vuci cchiù forti! Unni siti? Livati sta manu ca lu menzu dâ strata! Talìa, talìa se è aperta, talìa. Ci stannu i chiavi, ci stannu qua. Levati. Levati, se no nuttata facemu. Moddu c'è.